Nyob zoo ib tsoom mloog sawv daws, zaj kuv yuav tham nyob rau hnub no los yog hmo no, kuv yuav tham me ntsis txog rau tej kev ua neeb ua yaig, tej kev cai dab qhuas me ntsis, mam li los mus txuas rau zaj kuv yuav tham tom ntej no. Yog kuv xav muab coj los mus tham me ntsis kom peb ib tsoom hluas nyob rau tam sim no peb ho to taub thiab nkag siab txog tej laus tej kev ua neeb ua yaig me ntsis me ntsis. Txawm yog kuv ho tham tsis meej tsis ntxaws, tham tsis txhij tsis txhua, los nej cov niam neeb txiv yaig, nej cov ua niam ua txiv, cov ua pog ua yawg, nej paub zoo tshaj kuv, es nej ho sau ntaub sau ntawv tuaj mus sib qhia kom kuv ho paub los yog peb cov hluas ho paub ntxiv los yav tom ntej, es peb ho tau kawm ua ke thiab. Mas nyob li ntawm tus npua, thaum ub tus npua nrog tus txiv neeb txiv yaig los mus kho mob kho nkeeg hauv ntiaj teb, ces tus npua thiaj li tau cog lus hais tias, kuv yuav nrog koj mus kho mob kho nkeeg los hauv ntiaj teb, tab sis kuv tsuas mus nyob ib xyoos 12 lub hlis xwb. Kuv yuav tsis muaj sij hawm ua ib yam dab tsi li, kuv yuav cia li mus nyob xwb xwb, yuav mus nyob noj nyob haus, yuav tsis mus qhov twg, yuav tsis ua dab tsi. Luag pub li cas kuv noj li ntawd, es kuv cia li yuav mus nyob noj luag tej kauv tes kauv taw xwb. Tab sis luag txib kuv ua dab tsi los kuv kam, luag thov kuv ua dab tsi los kuv kam tag nrho. Yog li no, thaum ua ib thaj neeb muab tus npua coj los kho, tus npua kuj yog ib tug mus nres tau mus thaiv tau, mus coj tau luag tej ntsuj duab ntsuj plig uas tau poob tau ploj rau tom tej qhov hleb qhov ntxa, tau poob rau tom tej qhov ploj qhov tuag lawm. Yog li no tus npua thiaj li mus tsa mus coj tau tej ntsuj plig no rov qab los. Lawv thiaj li muab tus npua ntawd tua. Thaum ub mas luag tej laus thaud lawv tsis muaj noj muaj haus, ces lawv ua ib thaj neeb kho loj loj li no, ces kwv tij neej tsa tuaj puv vaj puv tsev, luag tuaj nyob nyob ib hnub tshaib tshaib plab. Yog li no tsim nyog hais tias muab tus npua ntawd kho tag es muab tso rov qab. Tab sis sawv daws tsis muaj noj muaj haus, yog li no thiaj li muab tus npua no tua rau sawv daws tau noj. Muab lub taub hau, muab lub pob tsaig ntawd coj los hau siav siav, muab cov nqaij luam tag, muab lub pob tsaig ntawd dai cia. Puv ib xyoos 12 lub hlis thiaj li yuav tau muab lub pob tsaig npua ntawd hlawv, muab tus ntsuj duab ntsuj plig ntawd xa rov qab mus thawj thiab. Ho nyob li ntawm tus qaib los nws kuj yog ib tug uas paub ntuj siav thiab paub ntuj lus. Txhua txhua tag kis thaum yav sawv ntxov li 4 moos tawm rau 5 moos, tus qaib yeej qua rhawv rhe tsa lub hnub los yog hu lub hnub tawm tuaj. Thiab txhua txhua hnub thaum lub hnub yuav poob qho dai ncuv tim npoo ntuj, tus qaib yeej qua rhawv rhe nco qab ntsoov xa lub hnub rov qab mus tsev. Thiab thaum peb muab tus qaib coj los mus hu plig ntawm qhov rooj, vim yog peb muaj ib tug neeg tau muaj mob muaj nkeeg, tau ceeb tau ntshai tau txhawj, tau mus poob mus ploj rau ib qhov chaw twg lawm, es nws tau muaj mob muaj nkeeg. Tus qaib yog tus mus hu mus nrhiav tau nws tus ntsuj tus plig rov qab los vaj los tsev. Qhov no yog ib qho peb siv tus qaib los mus ua rau tej yam li no. Thiab thaum peb ho muaj ib tug tub tau mus coj ib tug nyab los txog ntawm qhov rooj es niam thiab txiv yuav tau muab qaib los lwm tag mam li coj tau tus nyab nkag los rau sab hauv tsev, mas tus qaib kuj yog ib tug qhia tau rau tej ncej dab ncej qhua, tej dab vaj dab tsev kom lees paub hais tias txij hnub no mus lawm yav tod tus neeg no yuav yog peb neeg, tus neeg no los ua peb dab peb qhua lawm, kom tej dab vaj dab tsev yuav tsum pov hwm pov yawm nws kom ntsib kev noj qab nyob zoo mus lawm yav tom ntej. No los kuj yog tus qaib txoj hauj lwm. Thaum tus txiv neeb txiv yaig nqis los rau ntiaj teb los kho mob kho nkeeg, ces tus qaib kuj nrog nws los ua tej hauj lwm no tib si. Ho nyob li ntawm tus aub mas tom qab no tej txiv neeb txiv yaig ho muab tus aub ntawd coj los roos coj los thaiv cov neeg muaj mob muaj nkeeg los cov neeg raug dab no mas, thaum ub mas tus neeg thiab tus aub thiab cov dab ntawd los yeej puav leej pom kev nruab hnub hmo ntuj tib si. Ces tus tswv ntuj Yawm Saub thiaj li muab lawv cais hais tias neeg thiab aub mas neb nyob nruab hnub xwb, neb txhob nyob hmo ntuj, es cia cov dab no nyob hmo ntuj na. Tag nej lub sij hawm lawm ces nej mus so, es cov dab no ho nyob hmo ntuj. Ces yav nruab hnub no ces cov dab no yuav tsum mus so, es nej ho tawm tuaj nyob. Yog li no thaum lub sij hawm ntawd mas cov txiv neeb txiv yaig mas tej no lawv kev tshawb fawb los mus lawv tham xwb. Ces thiaj li muab neeg thiab aub cais rau yav nruab hnub, muab dab cais rau yav hmo ntuj lawm. Ces ub thaum ntawd mas neeg thiab aub ces tsaus ntuj ces tseem pom pom kev lauj, tsis paub ua dab tsi ces tseem pheej tawm mus rau ub rau no no na. Ces pom dab tuaj ces tsis nyiam lauj, ces muab dab caum ntaus, muab dab caum tua, ces muab dab tua tua tua, dab yuav tuag lauj, dab tuag yuav tag ces dab tsis txaus siab lauj, dab thiaj li mus foob rau Yawm Saub hais tias, Ub, neeg thiab aub muab peb tua tua tuag yuav tag, yuav ua li cas? Nruab hnub los peb tsis paub nyob, hmo ntuj los peb tsis paub nyob li lawm. Yog li no Yawm Saub thiaj li hais rau cov dab ntawd tias, Ua li no mas nej txhob nyuaj siab, cia kuv mam li hu nkawd tuaj, kuv mam li hais rau nkawd. Ces muaj ib hmo Yawm Saub thiaj li hu tus neeg thiab tus aub mus txog, ces Yawm Saub thiaj li tias, Ub, kuv twb muab cais neb nyob nruab hnub, ho cov dab nyob hmo ntuj. Yog ua li cas nruab hnub hmo ntuj los neb pheej tawm, neb muab cov dab ntawd tua tua tuag yuav tag, yog li no mas kuv tsis pub nej nyob hmo ntuj lawm na. Ces tus Yawm Saub thiaj li hais rau tus neeg hais tias, Koj los ntawm no. Ces tus neeg mus txog ntawm tus Yawm Saub ntawd ces tus Yawm Saub thiaj li muab tau ib co tshauv teb nphoo rau tus neeg lub qhov muag. Ces tus Yawm Saub tias, Ua li koj puas tseem pom kev lawm? Ces tus neeg tias, Ub, tseem pom me me thiab. Ces tus Yawm Saub rov qab tsuab ib teg tshauv tib nphoo rau tus neeg lub qhov muag. Ces tus Yawm Saub hais tias, Koj puas tseem pom kev lawm? Ces tus neeg tias, Tseem pom me me thiab. Ces thaum no tus Yawm Saub rov qab tib nphoo ib teg tshauv ntxiv ces ub yuav tsaus ntuj nti lauj, tsis pom kev. Ces tus neeg tias, Ub, tsis pom li lawm lauj. Ces tus Yawm Saub thiaj li, Yog li no tau lawm. Ces thiaj li hais tus aub los, ces tus Yawm Saub thiaj li tsuab ib teg tshauv teb nphoo rau tus aub lub qhov muag, ces hub yuav tus aub mas quaj ceev tsis ceev, mob dhau hwv lawm lauj, tsis pom kev li lawm lauj. Ces tus Yawm Saub thiaj tias, Yog li no ces tau lawm. Ces tus aub kuj yog ib tug uas ib nyuag ntse zog, ces tus Yawm Saub ib nyuag nphoo xwb ces tus aub txawm ua txuj cuag li qhov muag yuav dig ho tsis pom kev li lawm no, tab sis mas tus aub tseem pom kev hmo ntuj. Ces txij thaum ntawd los ces tus neeg lub qhov muag tsis pom kev hmo ntuj lawm no na. Ces cov dab no thiaj li tau zoo nyob me ntsis. Ces thaum cov txiv neeb txiv yaig muab tus aub ntawd coj los roos, coj los thaiv tus neeg muaj mob muaj nkeeg ntawd, muab tus aub coj los zov yav hmo ntuj, kom muaj dab muaj poj ntxoog tuaj los tus aub thiaj li pom, tus aub thiaj li tsem los yog thiaj li ceeb toom rau tsev neeg ntawd hais tias, Ub, muaj poj ntxoog tuaj lawm. No ces yog tus aub tseem pom kev hmo ntuj. Ho nyob li ntawm tus tshis mas tom qab no luag tej txiv neeb txiv yaig muab coj los ua ib tug tawm tsam nrog dab zaj no mas, thaum ub mas tus tshis thiab tus zaj nkawd yog ob kwv tij na. Tus tshis los yeej muaj hwj txwv ob tug kub los yeej nkhaus nkhoos rau nraum xub qwb, ho tus zaj los yeej muaj hwj txwv yeej muaj ob tug kub nkhaus nkhoos rau nraum xub qwb thiab. Ces thaum nkawd yuav los nyob rau ntiaj teb no ces tus zaj thiaj li hais tias, Yog wb mus txog rau ntiaj teb, wb mus kav nruab tiv txwv xwb. Ces tus tshis hais tias, Kuv tsis nyiam kav nruab tiv txwv, yog wb mus txog rau ntiaj teb mas wb yuav tsum mus kav nruab nqhuab xwb. Ces tus zaj hais tias, Kuv nyob tsis tau nruab nqhuab, kuv tsis nyiam, kuv xav kom wb mus kav nruab tiv txwv xwb. Ces nkawd sib cam tsis muaj yeej muaj swb lauj, ces nkawd txawm sib cam, ces sib ceg los mus txog ntiaj teb ces tus zaj thiaj tias, Ua li no los mas yog koj tsis kam nrog kuv kav nruab tiv txwv no ces koj kav koj nruab nqhuab, kuv kav kuv nruab tiv txwv na. Tab sis mas nyias nco nyias lus, koj tsis kam nrog kuv kav nruab tiv txwv, yog li no koj tsis txhob tuaj tsuj txog kuv cem dej cem av na, kuv yeej tsis txaus siab rau koj na. Ces tus tshis thiaj li hais rau tus zaj hais tias, Koj hais li koj los kuv yuav hais rau koj tib yam thiab na. Yog hais tias koj tseem tuaj txog nraum nruab nqhuab tuaj tsuj kuv cem dej cem av thiab mas kuv yuav muab koj nrau kiag ntag. Ces ub, nkawd txawm muaj lus li ntawd los mus lauj. Ces tus tshis yeej tsis tau luag mus ze dej ho tus zaj los yeej tawm tsis tau nraum nruab nqhuab li ntag no lauj. Ces tus tshis mas nws kuj yog ib tug uas noj tau txhua yam nroj tsuag qoob loo nplooj mab nplooj ntoo, yam uas noj tuag thiab noj tsis tuag los tus tshis yeej noj tau tag nrho li. Ces thaum ntawd ces tib neeg txawm hais rau tus tshis hais tias, Ub tshis, koj yeej noj tau txhua yam nroj tsuag qoob loo nplooj mab nplooj ntoo nyob rau ntiaj teb no koj yeej tsis tuag li lawm ntag. Tab sis mas tseem tshuav ib tsob ntoo nyob rau puag saum lub hli saud mas tsob ntoo saud yog ib tsob ntoo kuab moj tsuas, yog hais tias koj tseem noj tau tsob ntoo saud thiab mas koj haj yam yuav tsis muaj ploj muaj tuag tsis muaj mob muaj nkeeg, koj yuav nyob mus tag tiam neej li na. Ces ub, tus tshis mas cia siab ntsoov yuav ua li cas thiaj li mus noj tau tsob ntoo puag saum lub hli xwb. Mas tej yam li no los kuj yog cov laus tej txiv neeb txiv yaig thaum ub luag lub tswv yim tshawb fawb los mus xwb. Tiag tiag mas saum lub hli saud yeej tsis muaj ib tsob ntoo li no na. Ces ub, tus tshis yeej noj tau txhua yam nroj tsuag qoob loo nplooj mab nplooj ntoo hauv ntiaj teb no, tab sis mas noj tsis tau tsob saum lub hli saud, rau qhov nyoj siab dhau heev lawm. Ces thaum tib neeg muab tus tshis no tua ces nws thiaj li quaj nplaig hlauv leg tsa tes tsa taw ntsia ntsoov rau puag saum lub hli, rau qhov hais tias nws yeej tseem tsis tau xav tuag, nws tseem yuav mus noj kom tau tsob ntoo saum lub hli mas nws mam tuag no na. Thiab tus tshis no mas tsis paub hais tias tam sim no seb ho zoo li cas lawm, tab sis mas luag tej laus hais tias thaum ub mas tus tshis yeej mus tsis ti ntawm tej ntug dej ntawd li ntag. Yog ib nyuag mus ze ntawm ntug dej xwb mas dej yeej txawv pes txua ho ntas tej nthwv dej puag tom plawv dej los mus xwb mas nrov vij voog ces tus tshis yeej khiav ncaj qha rov qab rau puag tom ub xwb. Thiab tus tshis no mas yeej nyob tau tej qhov qhuav qhuav yeej tsis nyiam ntub nag li. Thaum twg yog los nag kiag xwb ces tus tshis yeej sib tw khiav mus nkaum ntawm tej qab ntoo kom txhob ntub nag los yog nkaum ntawm tej tsev kom txhob ntub nag xwb. Mas thaum tej lub caij ntuj qhuav qhuav lawm los tus tshis yeej nyob tau, tab sis mas noob neej nyob tsis tau. Ces tsis muaj dej siv lauj, tsis los ib lub nag li ces noob neej tsis muaj dej siv ces noob neej mus txiav cov pob tsawb liab loj loj ib ces coj los txhos ua plaub tug tes taw ces zoo nkaus li tus tshis ces txhos kiag ob tug kub ntse ntse zoo nkaus li tus tshis ob tug kub ces lawv mus nrhiav tej lub qhov dej txhawv puag pem tej roob qhov twg los xij ntag. Lawv muab lub pob tsawb ntawd ua zoo nkaus li tus tshis ces coj mus txhawv kiag rau lub qhov dej ntawd xwb ces khiav kiag rov qab los tom tsev no lauj, txhob nyob ntawd li no lauj. Tib pliag 30 tawm nas this rau 1 xuab moos xwb ces ntuj tsaus ntais teb tsaus nti ces toj pob av nphau ib tog zuj zus tuaj ho xob mas nroo ntws puag pem tej qab ntug tuaj xwb ces thaum no ces tus zaj mas nws tsis nyiam tus tshis ces yog koj muab ua li ntawd no ces yog koj coj tus tshis mus tawm tsam tus zaj lawm no na. Ces thaum no zaj tsis nyiam ces zaj thiaj li ua toj pob av nphau nag xob nag cua nroo ntws puag pem hauv ntuj tuaj mus. Ces thaum no ces noob neej thiaj li ho tau dej siv thiab no na. Qhov no ib lub tswv yim uas thaum ntuj nqha teb nqhuab es tsis muaj ib lub nag li lawm ces noob neej thiaj li siv lub tswv yim no mus tawm tsam kom zaj ua dej los mus ua nag xob nag cua los mus rau noob neej siv no los mas. Thiab tus tshis no los kuj yog ib tug li kuv nyuam qhuav hais ntawd uas nws noj tau txhua yam nroj tsuag qoob loo nplooj hmab nplooj ntoo nws yeej tsis tuag li ces thaum cov txiv neeb txiv yaig ua ib thaj neeb sub loj loj ib thaj neeb sub hnyav hnyav ntawd ces thiaj li muab txhua tsav txhua yam no rau tus tshis ntawd ev mus lawm puag zaj qho kom ntsej tsis hnov muag tsis pom no ces tus tshis no kuj yog ib tug tawm tsam tau dab zaj thiab ces thiaj li muab tej vij sub vij sw ntawd no rau tus tshis ev mus pov lawm puag zaj qho li ntag no ces qhov no yog qhov uas cov txiv neeb txiv yaig siv tus tshis no los mus kho mob kho nkeeg tawm tsam rau tej yam zoo li no thiab no na. Ces thaum tus Ntxoov Yias no sawv los ua ib tug txiv neeb txiv yaig nyob rau lub sij hawm ntawd mas nws yeej yog ib tug neeg muaj hwj chim txawj ntau tsav ntau yam kawg nkaus li. Nws mus ua neeb ua yaig kho mob kho nkeeg txog qhov twg los neeg yeej zoo tag li. Ces thaum nws mus ua neeb ua yaig lawv yuav siv tej tsiaj txhu xws li qaib npua los mus rau tus aub tus tshis, lawv kho tag ces nws yeej tsis pub lawv muab cov tsiaj ntawd tua li na. Nyob li tus qaib lawv muab coj los hu plig tag los kom tso tus qaib ntawd rov qab mus zoo li qub yeej tsis tua li ntag. Nyob li tus npua uas lawv muab ua neeb kho tag los lawv kom tso rov qab zoo zoo xwb tsis txhob tua li. Tus aub los tib yam nkaus, tus tshis los tib yam nkaus, coj los kho mob kho nkeeg thaiv mob thaiv ntsaj coj los quas dab tag los muab tso zoo zoo rov qab mus nyob twj ywm li qub. Cov tsiaj uas lawv muab siv coj los ua neeb li no tag mas yeej tsis pub tua li. Tus tsiaj ntawd nws yuav tsum nyob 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 es txog thaum nws laus laus los yog nws muaj mob muaj nkeeg tag nws zim txwv nws mam tuag nws mus xwb. Tsis pub kom leej twg lam muab ntes coj mus tua li. Los yog tus tsiaj ntawd nws ho lam mus rau tom tej es muaj plis muaj tsov muaj hma los tom lawm, qhov no yog tag nws lub zim txwv nws thiaj li tuag li ntawd, mas thiaj li yuav tsum tso li ntawd mus xwb. Ho yuav kom muab coj los siv tag es lawv cia li muab tua cuag tsi rau sawv daws noj no mas, tus Ntxoov Yias no yeej txwv kiag tias peb tsis tua cov tsiaj no. Ces txawm nyob rau ib lub nyuag zos txawm muaj ob tug niam txiv nkawd muaj rau tus me nyuam. Ces tus thib xya tab tom muaj li ob lub hlis rau hauv plab xwb. Ces ob tug niam txiv ntawd txawm sib sab laj hais tias, Ab, txom nyem tag npaum li no, wb me nyuam coob coob ob peb tug, tsis tau tes khwv noj khwv haus li ces wb txhob yuav me nyuam lawm, es nrhiav tshuaj los ntaus tus hauv koj plab kom poob xwb wb txhob yuav lawm. Ces thaum no lauj, ob niam txiv thiaj li mus nrhiav tshuaj los ntaus tus me nyuam hauv plab kom poob. Ces tus me nyuam hauv plab tsis poob li lauj, tau peb hlis plaub hlis ntawd los tus me nyuam hauv plab yeej tsis poob ces tus niam ces mob lauj, mob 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 tib tug yuag yuag tshuav ib tsuag txha xwb los tus me nyuam yeej tsis poob li ntag, tus me nyuam tuag hauv plab yeej tsis tawm los li. Ces hnov hais tias Ntxoov Yias txawj ua neeb kho txawj ua neeb saib heev li no ces mus thov Ntxoov Yias tuaj ua neeb kho saib puas zoo lauj. Ces lawv txawm mus thov Ntxoov Yias tuaj ua neeb no ces tag kis ces Ntxoov Yias yuav mus ua neeb kho tus poj niam ntawd. Ces hmo ntawd ces txawm muaj ib tug los ua npau suav rau Ntxoov Yias hais tias, Ntxoov Yias, koj tsis tas mus ua neeb kho lawm. Koj txawm mus los tus poj niam ntawd yeej yuav tsis zoo, koj tsis mus los tus poj niam ntawd yeej yuav tsis zoo na. Kuv qhia rau koj hais tias tus poj niam ntawd nws cog lus hais tias nws yuav los yug kom tau xya tus me nyuam, tab sis nws yug tau kuv rau leej kwv tij nus muag, es nws txawm cia li tsis kam yug kuv, nws muab tshuaj ntaus kuv, nws muab kuv tsim txom. Yog li no kuv yeej xav los thawj thiab los ua neeg kom pom lub ntiaj teb no saib zoo li cas thiab, tab sis yog ua li cas nws ho tsis kam yug kuv. Nws ua rau kuv txom nyem heev li mas kuv yeej yuav tsis tso nws tseg thiab. Yog li no kuv yeej yuav coj nws mus hais plaub hais ntug coj kom tau nws mus li. Es koj tuaj tau los tuaj saib lawm xwb, ho koj tuaj tsis tau los yeej tsis ua li cas, koj mus los koj yeej yuav cawm tsis tau. Ces Ntxoov Yias txawm tsim dheev los ua cas hnov qaib qua zom zaws ntxim li yog 4 moos tawm rau 5 moos ntawd xwb twb tsis tau kaj ntug thiab. Ces nyob nyob ib ntsis twb pom pom kev li 6 moos 7 moos lawm ua cas tsis pom ob tug neeg tuaj tos nws tuaj sau nws cov twj neeb mus li. Ces nyob nyob ib nyuag chim ces txawm pom ob tug neeg tuaj. Ces tuaj hais rau Ntxoov Yias tias, Ub, txiv hlob, wb tuaj qhia rau koj hais tias peb tus niam tij ces twb tsis nyob lawm, twb tso peb sawv daws tseg lawm, es thaj neeb ces yuav tsis ua lawm es tuaj qhia rau koj li ntawd xwb. Es yog koj hlub los koj ho mus nrog peb saib dab saib qhua lawm xwb, es thaj neeb ces muab tso tseg tsis ua lawm, peb tus niam tij twb tsis nyob lawm. Ces hnub ntawd Ntxoov Yias thiaj li tau nrog ob tug hluas ntawd mus rau puag tim lawv lub zos, thiaj li tau mus qhia rau tsev neeg ntawd paub hais tias, nej tus nyab los yog tus poj niam, tus niam ntxawm niam hlob uas tau tag sim neej, tus me nyuam uas nyob hauv plab no twb yog tus kawg lawm ua cas nws ho tsis ua tiag yug kom tag, es nws txawm yuav muab tshuaj los ntaus tus me nyuam li no. Mas tus me nyuam yeej tu siab heev li, yeej xav yug los ua neeg, tab sis tau ua rau nws chim heev lawm, yog li no nws thiaj li los ua mob ua nkeeg rau nej tus nyab tus poj niam no. Nws paub hais tias kuv tuaj cawm tsam ho yuav tau, yog li no nws thiaj li xub xub los muab tus poj niam no coj mus hais plaub hais ntug lawm. Es kuv tuaj qhia rau nej ib tsoom kwv tij neej tsa txhua tus kom paub li no xwb. Kuv tuaj txog los kuv kuj tsis pom qab xyov kuv yuav pab li cas thiab. Es nej sawv daws nyob los txhob tu tu siab kom nej nkag siab li ntawd. Ces dhau li ntawd los mus tau ib nyuag ntu tom qab no txawm muaj ob tug niam txiv nyob rau ib lub nyuag zos, ces nkawd muaj 10 tug me nyuam. Ces ob niam txiv ntawd txawm sib tham hais tias, Ab, wb muaj me nyuam coob coob es wb tsis tau tes khwv li, txom txom nyem kawg li. Es yog tom ntej no mus yog wb tseem muaj thiab no ces txhob yug lawm, es nrhiav tshuaj los ntaus kom poob lawm xwb. Ces dhau li ntawd los mus ces tus poj niam muaj pes tsawg qho me nyuam hauv plab los pheej muab tshuaj los mus haus ntaus poob tag li. Ces ua cas tau ib nyuag ntu ntawd ces tus poj niam txawm cia li mob mob tau peb plaub lub hlis ntawd ces tib tug yuag yuag ntsej muag daj tag, sawv tsis taus li lauj. Ces ho hnov hais tias Ntxoov Yias mas yog ib tug neeg txawj neeb txawj yaig, txawj ua neeb ua yaig kho mob kho nkeeg rau txhua phab txhua seem li ntag no ces thiaj li tso neeg mus thov Ntxoov Yias tuaj ua neeb kho tus poj niam ntawd no na. Ces li tag kis xwb Ntxoov Yias yuav mus ua neeb kho tus poj niam ntawd rau tom lawv lub zos. Ces hmo ntawd Ntxoov Yias txawm ua ib tug npau suav muaj ib tug los hais rau Ntxoov Yias hais tias, Ub, hais li no rau koj na, peb niam ntawd mas nws yeej cog lus hais tias nws los ua neej nyob rau ntiaj teb nws yuav los yug kom tau 13 tug me nyuam no, tab sis mas nws yug tau peb 10 leej kwv tij nus muag lawm, tshuav peb peb leeg kwv tij nus muag es cas nws ho tsis yug. Muaj pes tsawg qho hauv plab los nws muab tshuaj ntaus poob tag li, peb yeej xav yug los ua neeg thiab na. Yog li no peb tsis txaus siab peb thiaj li ua rau nws kom nws muaj mob muaj nkeeg kom nws thiaj paub lub txim txhaum ntag. Es koj mus no ces koj mus qhia li no rau nws, es peb yeej tseem xav yug los ua neeg es kom nws tsis txhob muab peb tua tua li ntawd lawm. Ces tag kis ntawd ces ob tug neeg tuaj tos Ntxoov Yias mus ua neeb, ces Ntxoov Yias mus ua neeb tag kho tag nrho. Ces Ntxoov Yias thiaj li hais rau ob tug niam txiv ntawd hais tias, Ub, neb mas, neb yuav muaj peb tug me nyuam ntxiv na, neb cov me nyuam tag nrho mas muaj 13 leeg os. Es neb muaj pes tsawg tus los yeej meem yug kom tag na, 13 tug na. Neb yug peb tug tom qab no tag ces neb xav muaj los neb yuav tsis muaj lawm. Es qhia li no rau neb xwb, yog yus me tub me nyuam yus muaj pes tsawg tus los yeej meem yug os. Ces Ntxoov Yias ua neeb kho tag ces Ntxoov Yias hais li ntawd qhia rau lawv tag ces Ntxoov Yias kuj rov qab los tsev lawm. Ces dhau li ntawd los mus ob niam txiv ntawd muaj pes tsawg tus me nyuam los kuj yug, ces yug tau peb tug tom qab no ntxiv. Ces nkawd xav muaj npaum li cas los cia li tsis muaj li lawm tiag. Ces dhau li ntawd los mus lauj, Ntxoov Yias yog ib tug txawj txawj neeb txawj txawj saib mob saib nkeeg, txawj txawj neeb txawj yaig, khawv koob ib puas tsav yam txuj ci los nws yeej txawj tag li. Tsis hais neeg los yeej cav nroo ntws yeej qhuas rau ub rau no, ho tsis hais dab los yeej muaj cov phem cov zoo, yeej muaj cov qhuas nws txog rau sab nruab yeeb thiab lauj. Ces thaum no ces neeg los nws yeej mus kho, ho dab los nws yeej mus kho li lauj. Ntuj teb tag hmo, pw pw txog ib tag hmo lawm los dab tuaj thov txog nws yeej sawv mus kho dab tib si no na. Ces ub, nws yeej mus kho dab lawm li, ho nruab hnub nws mus kho neeg, hmo ntuj ces nws mus kho dab ces nws pheej ua li ntawd lauj. Ces muaj ib hnub ces nws txawm mus ua neeb kho lawv rau ib lub nyuag zos, ces nws los txog ntawm ib daim nyuag teb ces lub hnub dai ncuv tim npoo ntuj twb yuav poob qho. Ces lub tsev teb ntawd mas lawv ua teb yuav tsaus ntuj ces lawv txawm los tsev lawm. Ces muaj ib yav nyuag cav tav kiag ntawm lub tsev teb ntawd. Ces lawv txawm muab tho tau ib lub nyuag qhov, ob peb co nyuag qhov raws yav nyuag cav ntawd. Ces lawv txawm muab ib co qe coj mus tso rau hauv, tsis paub hais tias lawv cuab liab los yog lawv cuab poj ntxoog li na. Ces ub, Ntxoov Yias los mus txog ntua ntawd ua cas pom ib niag poj ntxoog ua nyuj nyem ntawm yav niag cav ntawd tib tug plaub hau ntxhov txoog ho ua nyuj nyem ntawd xyov nws ua nws dab tsi li. Tab sis mas lub qe nyob rau hauv lub qhov cav hauv ces lawv ua kom haum nkaus yus txhais tes ncav li no mus. Koj tsawv nkaus lub qe ntawd ces koj lub nrig nyem kiag li no ces thaum koj rub kiag tawm los ces daig nkaus lub qhov lauj. Ces yog hais tias koj tso plhuav koj txhais tes xoob zog ces koj thau kiag tau tawm los lawm ntag. Tab sis mas saib npaum li cas los lub qe dawb dawb zoo zoo nkauj ces ntshaw dhau hwv lawm lauj, yeej tsis xav mus qhov twg li ntag, nyob rawv muab kom tau lub qe xwb. Tab sis mas cev kiag tes rov qab mus tsawv nkaus lub qe, rub kiag ces lub nrig daig nkaus ntawd lawm. Hu yuv, ua tsis tau li cas rov qab tso plhuav tes thau kiag tawm los. Saib lub qe zoo zoo nkauj ntshaw dhau hwv lawm, rov qab cev tes mus ntsawv nkaus rub kiag lub nrig daig nkaus ntawd lawm ces ua yuv, Ntxoov Yias mus txog ntua ntawd ces niag poj ntxoog ces hu yuv pom dheev Ntxoov Yias ces cia li nti pig pig pog poog ntawd ces Ntxoov Yias tias ua cas nruab hnub nruab nrig li no es twb tsis tau tsaus ntuj koj txawm sim tawm tuaj li no koj tsis txaj muag los ua cas? Ces hu yuv niag poj ntxoog mas tsis paub hais tias nti cuag cas ntawd ces quaj los quaj qw los qw ces Ntxoov Yias hais tias, koj tsev nyob qhov twg coj kuv mus seb no ces Ntxoov Yias thiaj li thau kiag tau ib daim ntaub liab dav li ob nti ntev kiag li ib dag tawm, ua khawv koob tsuag tsuag muab khi kiag rau niag poj ntxoog lub caj dab ces rho kiag poj ntxoog txhais tes tawm plaws los ces poj ntxoog ua kiag ntej ces nws mus lawv qab ntag. Los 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 puag tom ib co hav zoov, ces tsaus ntuj lauj, los txog rau puag tom ib co toj ntxas qub qub tag kev ces tsaus ntuj kiag lawm ntag ces ub, thaum ntawd mas tsis paub tias hnov ib rau suab mas txawv tsis txawv lauj, quaj zom zaws nram tej pem tej ntawm koog niag ntxa ntawd ces ua cas txawm yog kiag rau ib lub nyuag zos qub qub mas neeg mas tawm nplawg ntias tuaj ntag. Ces lawv txawm hais rau Ntxoov Yias tias, ub, ua cas koj muab nws khi li ntawd, yog nws ua li cas? Ces Ntxoov Yias thiaj li hais rau lawv tias, ub, nej tus neeg no tuaj mus txhoj pob ne, raug plaub raug ntug ne, yog kuv xwb os, kuv los ntsib nws kuv thiaj li coj nws rov qab los no xwb na, yog tias lwm leej lwm tus ces luag yuav tsis tseg nws txoj sia kiag ntag na. Ces Ntxoov Yias thiaj li muab txoj hlua daws kiag tsuag tsuag tag nrho, saib nws kom zoo zoo kom nws txhob mus txhoj pob ntxiv lawm tsam mus ncaj luag lwm leej lwm tus tsis paub ces luag yuav tsis tseg nws txoj sia. Ces Ntxoov Yias thiaj li rov qab los lawm. Ces tau ib nyuag ntu tom qab ntxiv ces nyob rau ib lub zos ces txawm muaj ib tug tub hluas mob mob tau ib lub as thiv tsis txawj zoo li lauj, tib tug yuag yuag daj ntseg tag, noj tsis tau ib lub mov li ntag. Ces lawv tso neeg tuaj mus hu Ntxoov Yias tuaj mus saib tus tub ntawd no na. Ces hnub ntawd twb yuav tsaus ntuj, kab hais tias lub hnub yeej poob qho lawm ntag. Ces thaum Ntxoov Yias mus txog ntua lawv lub zos ntawd ces yeej tsaus ntuj lawm. Txog ntua pem hauv zos no ua cas hnov nram zos mas neeg mas qw cua dab tsi ho, hnov qw mas nrov pig pig poog poog ncig lawv lub tsev ntawd ntag. Ces Ntxoov Yias mus txog ntua ces ntuj, lawv muaj ib niag poj ntxoog caum ntaus mas sab tsis sab mas xuas qw nphawv nphoov ho. Niag poj ntxoog ntawd mas khiav tsis tau kev nkaum qhov twg li, ces txog qhov twg los muaj neeg ces lawv xuas qw ntaus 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 niag poj ntxoog ntawd mas tshuav tuag xwb. Ntxoov Yias mus txog ntua ces Ntxoov Yias tias, Ua cas nej ua li koj? Tos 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 tos, txhob maj ua li nej. Ces lawv sawv daws nres zog ces niag poj ntxoog ntawd khiav kiag los rau ntawm Ntxoov Yias ces tib tug plaub hau ntxhov txoog xwb. Ces Ntxoov Yias thiaj li thau kiag nws txoj ntaub liab dav li ob nti ho ntev li ib dag tawm ntawd coj los muab niag poj ntxoog ntawd khi tsuag tsuag rau ntawm tsob ntoo maj ntawm lawv tog tsev ntawd. Ntxoov Yias saib saib mus, Ab, ua cas kuv twb yuav paub koj sav, koj tuaj dab tsi ntawm tej no? Ces Ntxoov Yias thiaj li kom ob peb tug hluas nyob ntawd zov, ces cov hluas ntawd mas yeej nqa qws ho nyob ncig nkuj nkuas ntawd zov ntaus niag poj ntxoog ntag. Yog tseem khiav thiab ces muab ntaus kom tuag li ntag no lauj. Ces Ntxoov Yias thiaj li nkag kiag rau hauv lub tsev uas muaj tus tub hluas mob mob ntawd, ces nws txog ntua hauv ces muaj ib pab neeg laus nyob hauv. Ces txawm tias, Ub, mus tsa nej tus tub los kuv nrog nws tham seb. Ces ob tug niam txiv thiaj li mus tsa kiag nkawd tus tub sawv los, ces tib tug yuag yuag daj ntseg tag yeej noj tsis tau ib lub mov li. Tab sis mas thaum tus tub sawv tsees los ces nws kuj nquag plias khov kho li qub lawm, tsuas yog hais tias nws tsis tau noj mov tau ntau hnub es tshaib plab heev li xwb. Ces Ntxoov Yias thiaj li tias, Me tub, kuv tuaj txog lawm, koj txhob nyuaj siab, koj txhob ntshai, koj yuav tsis ua li cas lawm na. Ces nws thiaj li hais rau ob tug niam txiv ntawd hais tias, Neb tus tub no mob los tau ntau hnub tsis tau noj mov lawm, nws tshaib plab heev. Kav tsij nrhiav mov rau neb tus tub noj, noj mov tag xwb ces yuav tsis ua li cas, yeej yuav zoo mus lawm na. Es kuv tuaj ntsib nej li no xwb ces kuv yuav rov qab. Ces Ntxoov Yias thiaj li tawm plaws rov qab los muab niag poj ntxoog ntawd daws tsuag tsuag ces muab hlua khi kiag niag poj ntxoog ntawd mus rov qab mus rau puag tom nej lub zos. Ces tus poj ntxoog ua ntej ces Ntxoov Yias los mus, ces rov qab mus rau puag tom lub niag hav ntxa ntag. Mus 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 txog tod ua cas yog ib lub zos neeg mas tawm nplawg ntias tuaj mus saib. Ua cas koj ho muab nws khi cuag li koj? Ces Ntxoov Yias tias, Nej tus neeg no nej tsis saib ne, nws rov qab mus txob plaub txob ntug ne. Ua li no rau neeg yaj ceeb luag tsis nyiam. Twb yog zoo hais tias kuv mus ncav sij hawm na, yog kuv mus tsis ncav ces lawv yeej muab nws ntaus tuag li lawm ntag hos. Ces cov neeg nyob rau sab nruab yeeb mas lawv yws zom zaws. Ua cas luag nyob luag, yus nyob yus, tsis nyob twj ywm, yus mus txob plaub txob ntug li no? Ncaj cov neeg zoo xwb na, yog ncaj cov neeg phem ces luag muab koj ntaus tuag li ntag hos, peb yeej tsis pom li ntag hos. Ces thiaj li muab tus ntxhais ntawd tso, ces tus ntxhais ntawd thiaj tias, Ub, kuv mus pom lawv tus tub zoo nraug es kuv mus tham tham nws tau ib ntus no kuv nyiam nyiam es kuv xav yuav nws, tab sis kuv tsis txawj ua es kuv ua rau neeg yaj ceeb muaj kev txhawj kev ntshai lawm xwb. Ces cov neeg nyob sab nruab yeeb thiaj li hais zom zaws hais tias, Tsum kiag na, txij hnub no mus lawm yav tod neeg yaj ceeb luag nyob luag, luag muaj luag ib lub neej ua. Peb yog cov nyob sab nruab yeeb, peb nyob peb, peb muaj peb lub neej ua. Sawv daws lub neej tsis zoo ib yam es nyias nyob nyias, ib leeg tsis txhob thab ib leeg lawm. Txij hnub no mus koj tsis mloog lus koj tseem mus txob plaub txob ntug, luag muab koj ua li cas lawm thiab ces tag dawb li xwb, peb yeej tsis hais dab tsi tsis ua dab tsi li na. Ces lawv txawm hais li ntawd, txawm tso tseg li ntawd ces Ntxoov Yias thiaj li rov qab los tsev lawm. Nyob nyob tau ib nyuag ntu tom qab no, ces ho muaj ib lub zos txawm muaj ib tug ntxhais mob mob tag kev lauj, ces lawv txawm tuaj thov txog Ntxoov Yias, tuaj thov Ntxoov Yias mus ua neej saib lawv tus ntxhais ntawd saib yog ua li cas mob tag npaum tsis txawj zoo li. Ces Ntxoov Yias mus txog ces Ntxoov Yias thiaj li mus nrog tus ntxhais ntawd tham tham, tib tug yuag yuag ho noj tsis tau ib lub mov li, tshuav tuag lawm xwb ntag. Ntxoov Yias thiaj li hais tias, Me ntxhais, ua cas koj ho yuav zoo li no? Ces tus ntxhais ntawd thiaj li qhia rau Ntxoov Yias hais tias, Ab txiv hlob, kuv tham tau ib tug hluas nraug nyob kev deb, ces ob hnub peb hnub nws mam tuaj ib zaug xwb. Ces nws hais rau kuv hais tias ob hnub peb hnub mas nws mam li tuaj xwb, es kom kuv nyob kuv tsis txhob tham leej twg li. Tab sis thaum kuv tus hluas nraug ntawd rov qab mus tsev lawm, ces pheej muaj ib tug hluas nraug tuaj mas yeej hais lub suab zoo ib yam nkaus li nws, yeej hais tib co lus ib yam li nws hais ntag. Kuv yeej nug kuv tus hluas nraug hais tias, Ua cas koj twb hais tias koj yuav mus tsev li ob peb hnub koj mam rov qab tuaj no, cas koj txawm tsis rov qab tuaj lawm? Ces kuv tus hluas nraug yeej hais tias twb yog nco nco es mus tsis tau li, es tsuas lam mus nyob tom tej ntug zos tod xwb, es txhua txhua hmo nws thiaj li tseem rov qab tuaj nrog kuv nyob, tuaj nrog kuv tham tham nyob li lig li 2 moos 3 moos yuav kaj ntug, ces nws mam rov qab mus tsev. Ces kuv tus kheej kuv yeej tsis pom kuv txawv, kuv yeej tsis hnov kuv ua li cas li. Mas kuv tej nyab tej nus tej viv tej ncaus tej neeg zej zog yeej hais tias kuv txawv txawv kawg li lawm. Tab sis kuv mloog kuv tus kheej kuv yeej tseem muaj zog li qub, kuv yeej tseem zoo li qub. Kuv tsis noj los kuv yeej tsis nco tshaib, ho kuv noj los zoo li yeej tsis poob plab li. Thaum kuv paub ces kuv sawv tsis tau mus qhov twg lawm xwb. Es kuv tsis paub hais tias kuv tus hluas nraug no yog neeg los yog dab thiab nkawd puas yog tib tug li. Es thaum kuv tus hluas nraug tuaj tham kuv txaus nws rov qab mus lawm, ntshe tus hluas nraug dab no mam tuaj xwb, kuv tsis paub tias yog leej twg li. Ces thaum no Ntxoov Yias thiaj li tias, Me ntxhais, txhob txhawj, yog koj qhia li koj rau kuv lawm no ces kuv mam saib seb nws yog leej twg, yog neeg los yog dab na. Ces hmo ntawd ces Ntxoov Yias thiaj li nce mus nyob saum qaum tsev zov, zov ib tag hmo neeg pw tag ces tuaj tib tug dawb paug puag tom ntug zos tuaj ntag lauj. Tuaj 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 ces ploj kiag nram qab tsib taug uas qhov uas tus ntxhais pw sab phab ntsa nrad ntag. Ces mloog ces nkawd yeej sib tham npaum nkaus li tej hluas nkauj hluas nraug sib tham swm swm thiab hais lus mas zoo tshaj plaws li. Ces Ntxoov Yias mloog mloog ib ntsis ces nyob ntev loo ces tus hluas nraug tham txaus ces tus hluas nraug txawm rov qab mus dawb pawg paug dawb pawg paug rau puag tom ntug zos ces Ntxoov Yias nqis kiag ntawd los mus caum qab ntag na. Ntxoov Yias thiaj li maj mam soj qab mus ces caum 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 mus puag tom ntug zos puag tom ib daim teb ces nram qab teb ces txawm muaj ib lub nyuag pas dej loj tsawv nrad. Ces ua cas cia li mus ploj nram qab teb nrad lawm lauj. Ces Ntxoov Yias thiaj li rov qab los tsev. Ces tag kis ces Ntxoov Yias thiaj li hais rau tsev neeg ntawd tias, Ua li no na, nej mus nrhiav kom tau ib tug tshis los, es kuv ua me ntsis kev cai rau ces nyaj yuav tsis muaj dab tsi lawm. Ces hnub ntawd ces lawv thiaj li mus ntes tau ib tug tshis coj los ua neeb kho tag ua neeb quas tag ces thiaj li muab tus tshis khi kiag rau sab phab ntsa sab nraud, tus ntxhais pw kiag sab nraud ntag. Ces hmo ntawd ces tus ntxhais pw ntsiag to ib hmos yeej tsis hnov ib tug Hmoob tuaj hais ib lo lus li, tab sis mas nag xob nag cua mas nroo ntws ib hmos li na. Ces tau ib ob hmos tom qab ntawd ces yeej pw ntsiag to yeej tsis hnov ib tug Hmoob tuaj hais ib lub suab uas yog ib tug txiv neej li ntag, tab sis mas nag xob nag cua nroo ntws tau ib ob hmos ntawd li. Ces yog li no Ntxoov Yias thiaj li mus kiag rau puag tom daim teb kiag nram qab teb, lub pas dej mas loj tsis loj ntsuab xiab xwb. Ces Ntxoov Yias sawv sawv ntawd saib saib lub pas dej ntawd ua cas txawm sim pom kiag ib tug hluas taug kiag ntug dej pem los ntag. Hais kiag rau Ntxoov Yias hais tias, Ua cas koj yuav muaj peev xwm kawg yom? Koj xav maj ua tau rau kuv tsis tau yuav kuv tus hluas nkauj ntawd thiab. Koj paub hais tias kuv twb yuav yuav nws los ua kuv tus poj niam sai sai no na, ces koj tseem tuaj txiav wb txoj kev sib hlub kev niam txiv lawm thiab. Ces Ntxoov Yias thiaj li tias, Ub, tus tub hluas, kuv tsis xav li koj xav thiab kuv tsis nyiam kom nej pheej tuaj ua saib tsis taus peb neeg yaj ceeb, vim nej nyob rau nej ib ntxees ntuj ho peb nyob rau peb ib rab teb lawm. Xav kom nyias nyob nyias zoo zoo es ib leeg tsis txhob tuaj cuam tshuam ib leeg. Ces tus hluas ntawd npau taws ceev ceev ces nws txiav kiag ua ib tug nab ntsuab mas loj tsis loj nqis nrov xuav rau hauv lub pas dej hauv. Ua cas tam sim ntawd xwb dej mas nphau nphwv txawm pes txuas tom plawv dej los mus ho saib kiag mas tib tug zaj mas loj tsis loj ib liab ploog ncaj qha tuaj los ntag. Ces Ntxoov Yias thiaj li tias, Ub, koj xav sim nrog kuv lawm puas yog? Koj txhob tu siab nawb. Ntxoov Yias thau kiag nws lub kauj toog npab muaj ob lub taub hau nab ntawd cuam kiag rau hauv pas dej ua cas tam sim ntawd xwb mas huv yuav dej mas txawm pes txuas nrov vij vij vooj vooj. Ces ua cas saib zoj tib tug zaj thiab ib tug nab mas loj tsis loj sib kauv ib niag thooj ua ntxeev ua nphau dej mas txawm pes txuas nrov vij vij vooj vooj xwb. Tus zaj mas nws tsis txawj kauv na, ho tus nab no mas txawj kauv, ces tus zaj ua loj zog ces tus nab kauv me zog. Tus zaj ua loj zog ces tus nab yim ua me zog xwb ces muab tus zaj zawm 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 lub duav yuav tu lawm ces dej mas txawm pes txuas xwb ces Ntxoov Yias nyob tim ntug no saib ces ua tus zaj quaj thov lo lus ntag, Thov lauj, kuv mam li tsum lauj, thov txhob tua kuv lauj, kuv mam li tsum tsis ua ib zaug ntxiv lawm. Ces Ntxoov Yias thiaj li tias, Yog koj tsum ces kuv yeej yuav cawm koj txoj sia ntag, kuv yeej tsis ua li cas rau koj. Ho yog koj tsis tsum ces koj yeej yuav tu ob peb yam koj yeej yuav tuag mus li ntag na. Ces ua tus zaj lub duav yuav tu tiag tiag lauj, zaj quaj thov lo lus, Thov lauj, thov lauj, kuv mam li tsum tsis ua ib zaug ntxiv lauj. Ces Ntxoov Yias thiaj li tias, Kuv tus Ntxoov Yias no yog thaum kuv tseem ua neeg nyob, kuv cov neeg muaj mob muaj nkeeg nyob rau qhov twg yog kuv hnov txog thiab kuv mus txog, kuv yeej yuav cawm kom tau na. Tab sis yog tus uas kuv hnov tsis txog kuv mus tsis ncav, kuv kuj yuav tsis pom qab tu siab. Yog thaum kuv ua neeg nyob kuv txoj kev cawm, kuv yeej yuav pab rau txhua leej txhua tus neeg yaj ceeb na. Ces Ntxoov Yias thiaj li ua khawv koob tsuag tsuag tag nrho cug kiag tes ces lub tooj npab ya nrov xuav rov qab los dhos nkaus ntawm nws sab tes. Ces ua cas lub pas dej rov qab tu yees li qub, ntshiab si li qub lawm xwb ces Ntxoov Yias thiaj li rov qab los. Ces txij thaum ntawd los mus lub teb lub chaw lub zej lub zos sawv daws thiaj li nyob tiaj nyob tus, tsis muaj leej twg nroo mob nroo nkeeg muaj mob muaj nkeeg qhov twg li lawm. Thiaj li ua lub neej nyob tiaj tus tau ib ntus ntawd. Es zaj no kuv muab tham los tso tseg li no xwb, ib tsoom mloog sawv daws.